Iha kuarta semana ne'e, Partidu Kmanek Haburas Unidade Timoroan kontinua hala'o kampaña ho tipu komísiu iha kampu futeból Gleno, munisípiu Ermera. Perante militante no simpatizante sira, Prezidente Partidu KHUNTO, Armanda Berta promete, bainhira hetan konfiansa husi povu atu hili iha eleisaun parlamentár ne'e, atu kaer ukun, sei hadi'a kualidade infraestrutura, setór edukasaun no saúde ba povu Timor-Leste. Ha'u husu ba Ermera oan, imi vota mai Partidu KHUNTO, mai nomor 5. Se bele esforsu di'ak liután, hodi haree iha setór sira hotu-hotu. Setór edukasaun, saúde, sosiál, turizmu, defeza, seguransa nasionál, kultura, ida-ne'e mak ita sei halo. Se karik Partidu KHUNTO, labele dehan se karik tanba Partidu KHUNTO iha plataforma partidu tolu. Sei hamutuk nafatin hodi bele kaer iha nonu governu, se bele halo di'ak liután iha setór sira hotu-hotu. Sein mezmu iha oitavu governu, ita hasoru dezafiu oioin. Ita hasoru kalamidade, ita hasoru pandemia COVID-19. Entaun, saida mak ita atu halo ba ita-nia povu sira? Entaun, ho ida-ne'e, iha oitavu governu hanoin, ita fó 200 dólar ba kada uma-kain. Konselleiru Másimu Partidu KHUNTO, José dos Santos Naimori Bucar haktuir, Partidu KHUNTO hamriik atu kria pás no dame ba foin-sa'e sira iha Timor laran tomak. Ha'u, imi lalika trata ha'u, imi lalika dehan Naimori ne'e aat, tanba ha'u la sai boot no ha'u la bá hala'o projetu ho imi ida. Ha'u lae, luta ba de'it ba joven ne'e hamutuk. Maluk sira, ha'u dehan, imi diskute ha'u aras ketua. Tanba ha'u diskute, la sai boot. La kaer projetu, husu took ba ita-nia Primeiru-Ministru. Husu took ba ita-nia membru governu sira hotu. Keta tinan 5 ne'e husu projetu karik lae, koitadu. Mai ho zero, mai ho fuan, atu harii pás ho dame ba ita-nia jerasaun sira. Ida-ne'e mak ha'u halo. Kampaña ho tipu komísiu partidu ho númeru sorteiu 5 iha munisípiu Ermera ne'e, hetan seguransa husi PNTL no F-FDTL, no hetan observasaun husi órgaun eleitorál sira. Iha eleisaun parlamentár tinan 2017, Partidu KHUNTO hetan asentu iha Parlamentu Nasionál ho kadeira lima. Jeffriano Oki, Rafael dos Reis, GMN.